Buenos días, aquí está Camila escondiéndose y su amiguita Dana, luego de haber gastado papel, crema, más papel y jabón, la silicona, la goma, ensuciado, oh por Dios, su tupper, el plato de sopa de su papá, mi shampoo y todo para sacar esto, un supuesto slime que más parece squash. Por Dios, a ver Camila, ¿qué puedes decir a esto? ¿Y tú, Dana, qué puedes decir a esto? Parece strippers, por Dios. Oh, mi champú, mi jabón. Y eso que casi le ponen plastilina.